ugeiniau hwyr, roedd ennill y gadair efo'r awdl 'Gwawr' yn drobwynt mawr i mi'n bersonol. Bu'n wawr newydd mewn sawl ystyr. Yn fuan wedyn, gadewais fy ngwaith fel peiriannydd i fynd ar fy liwt fy hun fel dylunydd, ond gan geisio hefyd ennill cyflog fel bardd. Mae geiriau wedi bod wrth wraidd popeth i mi ers hynny. Yn 56 oed, dwi'n dechrau sylwi mod i'n anghofio rhai geiriau ac enwau cyfarwydd iawn, ac mae hynny'n yn nychryn i. Alla i ddim cofio tarddiad ambell air, fel oeddwn i. Dwi'n cymryd ma henaint ar gychwyn ydy hyn. Dwi'n ei dderbyn yn ddistaw bach. Does dim dewis arall am wn i. Geiriau. I'w gynnal drwy ugeiniau, a'i arwain drwy her ei dri degau. Gwawr i un dychmygwr iau oedd gwir di-ddiwedd geiriau. Geiriau oedd ei bethau, y byd. Geiriau a fu'n gyrru ei fywyd. Llond englyn bob dau funud, geiriau a geiriau, 'na i gyd. Geiriau o bell, geiriau byw, a geiriau o gyrraedd yr helyw. Geiriau dyn wrth garu Duw fel dail yng ngafael diliw. Y geiriau ar ben tennyn, a geiriau sy'n gariad i'r delyn. Geiriau o'r dechrau'n dychryn, a geiriau hallt y gŵr hŷn. Geiriau ffyddlon gwirionedd, hen eiriau yn nhwrw cynghanedd, a geiriau hir trugaredd o enau bardd ar lan bedd. Geiriau niwlog, pob hogyn ar ei daith, geiriau doeth y meddwyn, geiriau dwl sy'n gyrru dyn i wneud ei waethaf wedyn. Gair i gall, a geiriau gwan, a geiriau'r botel gwrw simsan, geiriau llwyr cysegr y llan, geiriau'r siwt, geiriau Satan. Ac wedi i'r holl ddegawdau o'i hudo, ymadael mae'r geiriau, a mynd o ben ac enau, dydd ar ôl dydd, un a dau. Geiriau, aiff dros y gorwel, yn eu hôl ar eu hynt anochel. A'i diosg gwnaf yn dawel, wrth i hen haint, henaint, hel.